Honni soit qui mal y pense. Devise de l'ordre de la jarretière. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Toi de tous les anciens l'unique bienfaitrice. Toi qui sur leur ruine étant protectrice, le manteau glorieux de l'immortalité. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Je te chante en voyant un enfant, une rose, un marbre au doux contour sculptural et parfait, une femme divine, un jeune homme bien fait, et monument antique, une verveine éclose. Je te chante en voyant un enfant, une rose. Que demain j'ai souffert avant de te trouver. Oui, pour te posséder, divine enchanteresse, souvent le doux sommeil, touché de ma détresse, te montrait mes yeux en me faisant rêver. Que demain j'ai souffert avant de te trouver. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. Celui-là doit fermer mon livre, et pour jamais. Il ne saurait pas voir que c'est toi que j'aimais, que, t'ayant tout donné, tu veux en récompense. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. Incertaine, ô femme qui pliait ma vie aventureuse, ou dont le cœur est fait de tout petits désirs, je ne saurais vraiment partager vos plaisirs, non, car il me faudrait votre cervelle creuse. Ô femme qui passez au milieu du chemin, effrontément coquette et jamais amoureuse, il suffit pour vous rendre une journée heureuse de compter les baisers qu'a reçus votre main. Ô femme, laissez-moi dans l'ombre et le mystère, tandis que vous montrez à tous votre beauté. Moi, je vais travaillant pour l'immortalité, car je vais des lauriers quand je serai sous terre. Sous les pins. Le silence des pins m'attriste et me rend sombre. C'est un arbre de deuil, un arbre de tombeau. Et lorsque je le vois, je pense au front si beau de mon père endormi dans le séjour de l'ombre. Exilé de ces champs jeunes arbrisseaux, hélas, vous reposez bien loin de ce village. N'ayant même pas une croix de feuillage, vous ne pouvez, mon père, entendre les oiseaux. Cependant, sous les bois et dans la grande plaine, vous aimez bien souvent venir vous asseoir. Alors le doux zéphyr, la brise du soir, soulevez vos cheveux comme une chaude haleine. Votre tombe est bien loin, au milieu d'inconnus, dans la fière cité dont la voix tonne est grande. Les rêves de mort de votre tête blonde, au désir de soleil, que sont-ils devenus? Vous qui disiez toujours, en regardant le lierre, oui, je veux reposer à jamais doucement. Je veux comme mon cercueil, enlacé tendrement, ne sente pas le froid du sépulcre de pierre. Vous qui disiez cela, souffrez-vous maintenant de n'avoir ni soleil, ni beau lierre, ni rose?
mais une voix dans l'infini des choses. Au milieu des élus, il passe rayonnant. Désir de fantaisie. Partir de le matin quand le soleil se lève, en chantant, tout joyeux parmi les prés en fleurs, comme un beau papillon courir, courir sans trêve, croire qu'on en est un et joyeux de ce rêve, désaltérer sa bouche à la rosée en pleurs. Partir quand vient le soir sous la verte ramée, songeant à vous, ma douce, à vos derniers aveux. Comme le doux zéphyr chantait sa bien-aimée, croire qu'on en est un et la lèvre embaumée, baiser à son retour vont blondir son cheveu. Mourir quand vient l'été, mourir dans sa jeunesse, en chantant le ciel bleu de patrie et l'amour, aimer ainsi qu'un Dieu quelque fière maîtresse, croire qu'on en est un et le cœur plein d'ivresse, pendant l'éternité se souvenir d'un jour. À la mer. Ô divine chanteuse, ô Méditerranée, j'ai passé sur ta rive une bien douce année, respirant de tes bords les divines senteurs et des beaux oranges et les parfums tentateurs. J'ai feuillé les douceurs du divin lyonnais, au bruit de tes flots bleus, de ta voix fortunée. Ta robe est quelquefois céleste de douceur, ô toi de l'océan la merveilleuse sœur. Mais je vais te chanter jusqu'en ta furie, car je t'adore, ô mer, en ta sauvagerie. Ouais, j'aime de ton flot la terrible noirceur, qui soulève en mon âme un désir obsesseur. Ô mer, les alcyons volant dans la tempête me semblent bien heureux. Ouais, je te le répète, ils sont heureux vraiment, car ils peuvent voler au milieu de tes flots, puis au loin s'en aller sur d'autres joyeux bords, tandis que ton poète, entendant tes sanglots, pleure et baisse la tête. Dis-moi, pourquoi ces cris? Ça s'appelle furieux. Pourquoi, te redressant en flots impérieux, sortis de ton boulis fait de corail et d'algues? Pourquoi cette écume au milieu de tes vagues? Calme de mon cœur le désir curieux. Mère, pourquoi ces rumeurs sont mystérieux? Toi dont le ruban bleu sert de ceinture au monde, toi qui peux l'étouffer sous ta robe profonde, dis-moi pourquoi gémir, pourquoi pleurer ainsi? Si tu souffres, déesse, enfuis-toi loin d'ici. Et la vague m'a dit, mouillant ma tête blonde, ce sont les cœurs noyés qui soulèvent notre onde. Mort de poète. L'enfant agonisait. Ses figures d'archange formaient une auréole aux divines pâleurs, et ses petites mains se crispaient de douleur, luisant et semblant plus blanches que la lange. Tout à coup souriant en voyant son bel ange, « Maman,
murmurait-il. Je t'enverrai des fleurs. Puis l'enfant s'envola bien loin d'un autre fange. L'adolescent mourait comme une rose éclose, se fane lentement sous le soleil joyeux. Il mourait regardant l'immensité des cieux, et déjà sa paupière était pâle et mi-close. Mon amour, disait-il, pour que mon cœur repose et que jamais des pleurs ne coulent de mes yeux, ma douce, oh, couvre-les des feuilles d'une rose. Le poète mourait. Son angoisse était telle que des larmes coulaient de ses yeux lentement, car son cœur voulait vivre. Il mourait en aimant. Sa maîtresse, en entendant venir l'heure éternelle, lui dit: sur ton bras franc qu'avais-tu, cher amant? Femme, répondit-il, que ta main doucement cueille pour l'ombrager une fleur d'immortel. Pour un Français. Vraiment, vous êtes fort, l'armure de nos preux, sans vous faire plier sur vous pourrait s'étendre. Mais si vous êtes fort, votre regard est tendre, et comme le lion vous êtes généreux. Ô francs aux cheveux blonds, pensez à vos ancêtres, à ces joyeux Gaulois dont le sang valeureux fait battre votre cœur. Songez aux malheureux qui, morts pour le pays, dorment sous les grands êtres. Alors vous garderez un peu de votre cœur pour tous ces fiers martyrs ignorés de l'histoire. Et Dieu, voyant cela, par un jour de victoire, appellera vers lui votre âme de vainqueur. Randel, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants, car je pense toujours à ses yeux rayonnants, à sa voix si sonore, à ses paroles lentes. Ah, folle nuit, hélas, aux nuits ensorcelantes, spectre de mon amour, souvenir bouillonnant. Ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants. Ah, je me sens mourir car des ombres sanglantes passent à mes côtés, puis de longs spectres blancs m'entraînent malgré moi dans leurs bras tout tremblants. Alors mon cœur s'écrie: âmes ensorcelantes, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes. À la gloire. Ouais, j'ai le cœur tout plein d'angoisse et de détresse. Et pourtant il fait beau, le ciel est d'un bleu doux. Mais poète enfiévré, je meurtris mes genoux à vous glaner des fleurs, ô gloire, ô ma maîtresse, ô à qui j'ai donné tout mon sang, tout mon cœur, ou pour qui je dédaigne la mort et le monde. Quand donc baiserez-vous ma jeune tête blonde, et quand de l'avenir me rendrez-vous vainqueur?
Je sais que pour vous plaire, il faut donner sa vie. Il faut donner ses jours, ses pensées, ses désirs. Je sais qu'il ne faut plus chercher les vains plaisirs. Aussi j'ai tout laissé, l'âme fière et ravie. Et je serais vraiment bien content de mon sort si, en dormant tranquille, heureux de ne plus vivre, de tendres amoureux, en feuilletant mon livre, me donnent un regret lorsque je serai mort. Je vais être quelqu'un, je vais être un poète. Et s'il faut de mon sang que je marque mes pas, je m'ouvrirai moi-même le cœur et la tête. Mourir sans laisser d'œuvre est un double trépas. Car si le corps pourrit, l'âme est une immortelle. Le corps est l'instrument qu'elle jette au rebut, et souvent il fléchit, sa souffrance est telle qu'on le voit succomber en arrivant au but. Qu'importe, si la voix a pu se faire entendre, qu'importe si le pied a gravi le sommet. Mourir n'est pas mourir, car vivre c'est attendre le lever du soleil qui ne s'éteint jamais. Ô corps, relève-toi pour travailler encore. J'ai dans le corps, vois-tu, des milliers de sanglots. Quand tu seras muet, chanteras-tu l'aurore? Et quand tu seras sourd, entendras-tu les flots? Travaille donc, forçat, mon seul esclave en somme. Le travail en oublie la brute qui le fait. Tu dormiras après un tranquille et long somme. Le sommeil éternel viendra comme un bienfait. Alors de tout le sang qui fait battre mes veines, sortit une terrible, une étrange clameur. Le sommeil, disait-elle, est-ce assez pour nos peines? Il faudrait être trois pour te servir, rimeur. Je te ferai rêver. Merci, dit la rumeur. Au Rhin français, fleuve, je vais donc voir ton eau triste et profonde, et mon cœur, qui n'est pas le cœur d'un riverain, ne veut plus te chanter mais te maudire, oh, en violant ta robe, en crachant dans ton onde. Qu'à ne jamais lire une corde d'airain, j'irai crier au ciel, j'irai crier au monde, afin que je sens mon âme et qui gronde, pensant que mon pays n'est plus ton suzerain. Or, tandis que mon cœur chantait le fier courage des Français immolés, tout bondissant de rage, m'apparut le grand fleuve et, rêveur, je me tue. Car son onde était rouge et toute frémissante, sous le soleil sanglant m'a dit, retentissante: ô poète, à genoux, je pleure les vaincus. Le revoir, ô charmant et tendre imprévu, je me dis, était-ce un mensonge? Ai-je rêvé? Serait-ce un songe où mon printemps t'ai-je revu? C'était toi, saison immortelle, où mon cœur bondit éperdu, premier amour,
tu m'es rendu. C'était toi, puisque c'était elle. J'ai le bonheur dans l'avenir, j'ai le renouveau des années, car si les fleurs se sont fanées, leur parfum m'en fait souvenir. Ressuscité, oh la plus blonde. Toi, mon printemps, ma chasteté, notre amour n'est pas de ce monde, car ma tendresse est trop profonde. Je t'aime en l'immortalité. Ouais, c'est bien toi, je te retrouve. Voici mon bonheur d'autrefois. Oh mon amour, quand je te vois, si tu savais ce que j'éprouve. Je me souviens de nos aveux, ô ma divine, ô la plus belle. L'amour m'a touché de son aile, c'est toi que j'aime et que je veux. Le souvenir de tes caresses m'apparaît comme un jour d'été. Oh mon printemps, oh ma beauté, je pense aux nuits enchanteresses, je pense au front que j'ai baisé, notre premier serment. J'ose, tout près de ta lèvre mi-close, parler de notre amour passé. Que de ton âme il se lève, resplendissant comme un vainqueur. Alors t'appuyant contre mon cœur, dis-moi toujours, dis-moi sans trêve, ce passé n'était pas un rêve.